palun järgmine. Maani, kuhu maani tahaks? Ma ei tea, ise katsume, ise vaatud kaugele lased. Võta meie järjest, palun, tuleb. Ta juba näeb, et seelika ei ole see. Vaata. Kus see jalg on? Anna ära, vaata. Ta läheb üles poole, siis ta ju kohe näeb. Ei ole mõtet minna. Ei. Kulveni. Katsub. Ei ole. Mõtle. Oota, mõtle. Aga väga sarnane. Are you sure? Are you sure? Katsub. Such a shame if you're wrong. So what do you say? Mõtleb. Ei. Ei ütles, jah. Jah. Kriiti katsub. Vaata, tal on juba sukkad juba ei saa olla. Ah, sukkadega, jah? Ma olen ja sukkadega, jah. Siis ma pean ikka ilma sukkadega. Aga kui viisi lähed otsääred? Jätki Tiina viimaseks, jah? Tiina viimaseks. Et märku anda, et no nüüd võib vaadata. Tähendab, et ei olnud, jah. Hääl oli siukane, jah? Noh. Ta tundis ära, et... Aga võta keegi sukk ära jala. Annika, sinu sukk. Ei. Sahi see. Oh yeah. Katsus kleiti. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.